Hmar RC chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun tarik ni 12 Mimtuk thla 2021, Pathienni. Vawisuna dinga thupui hlang. Lalpa ringtuhai chu Zion tlang sukhning ruol lo, kumkhuo tluonga um zing ding ang chu an nih. Tlanghai chu Jerusalem vela a um angin Lalpa chu a mihai vela a um hlak. Inpakna Hlabu number 125, chang 1, chang 2. Chanchin langsar zuolhai suklangna lo nei ei tih. Khawvel popo kohran pakhata inkhawmna hmun ding puong a ni ta. HYA Barak Valley Joint Headquarter election nei a nih. Manipur DGP Pu LM Khaute a pension ta. Omicron natna leiin Mumbai-a CrPC 144 puong a nih. Commonwealth-a Jeremy-in gold medal a dong. Maradona sana inhmang Assam rama hmusuok a ni ta. Manipur COVID-19 update. National Health Mission Manipur COVID-19 Common Control Room-a inthok chanchin ei buotsai lai chen hin darkar 24 sungin Manipur pumpuia COVID-19 positive hmu thar mi 18 le damsuok mi 32 an um a. Chun COVID-19 leia thi mi pahni an um bawk a nih. Tu chena Manipur-a COVID-19 confirm case mi 125,496 an um ta a. Active case hri kai mek hi mi 328 an nih. Tu chena COVID-19 leia thi ta popo hi mi 1,989 an um ta bawk a. COVID-19 laka inthoka damsuok ta popo hi mi 123,179 ni tain, recovery rate hi za peia 98.15 a nih. Tuhin chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. A puongtu Ramditum Sungte, Tuolbung. HYA Tinsung Branch huoihawtnain tarik ni 7 inthoka ni 10, 2021 Mimtuk thla hun sung khan Sikpui Ruikam Football Tournament hlawtling taka hmang zo lo ni ta. HYA Tinsung Branch chun ni 7 inthoka ni 10 sung kum 2021 hun sung hin Sikpui Ruikam Football Tournament a lo huoihawt ta angin Pathien ṭhuoina zara puithu tak le hlawtling taka hmang zo theia um chu HYA Tinsung Branch chu a lawm hle a. Hi huna chief guest dinga fiela um angin tarik ni 7 Mimtuk thla 2021 ni tak khan Shri Vungzagin Valte, Honourable Minister, GAD Transport, TA and Hills, Manipur chu chief guest-a hmang a ni a. Harsatna leiin ama tak hung thei naw sien khawm, a naupa tlangval Gosuanhai Valte hung tirin ama inthokin thu ṭha tak tak ngaithlak a ni a. A thuhrilhai laia Tinsung khuoa hin damdawi in PHC building bawl ning a ta, sawt naw tea inthokin bawl ṭan nghal ning a tih tiin a hril chu HYA Tinsung Branch-in an lawm hle thu dong a nih. Chun tarik ni 8 Mimtuk thla 2021 khan Pu Lalhlunsang, MLA intending candidate Thanlon constituency chu chief guest-a hmang a ni bawk a. Tarik ni 9 Mimtuk thla 2021 khawmin Pu Khanthang, MLA intending candidate Thanlon constituency chu chief guest-a hmang a ni bawk a nih. Chun tarik ni 10 Mimtuk thla 2021 hin Pu Thangkhawsai, MLA intending candidate Thanlon constituency chu khuolliena hmang niin, zan program-a Pu Ramkumhlun, VA Chairman Tinsung chu khuolliena hmang niin, Pu Chawngṭhavung Hmar, Sikpuipa hmang a ni bawk a nih. Fiel an ni anga an hun hlu takhai le sum le pai, tha le zung tam tak senga an program an hmangpuina chungthua HYA Tinsung Branch a lawm hle bawk a nih. Chu khela HPCD General Headquarter haiin Tinsung Volley Ground JCB hmanga siemṭhatna sin an thaw pek leiin Tinsung HYA hai chu an chunga an lawm hle bawk a nih. Hi huna hin Tinsung Miss Ramneimawiin a nina thienghlim taka a ṭam a phur suok leiin Tinsung HYA chun memento an inhlan a. Miss le Mister contest-na hun nei sa nghal a ni bawk a nih. Miss dingin nunghak Merina Ngurte thlangtling a ni a. Mister dingin tlangval Edric Ralsun thlangtling a ni bawk a nih. An ṭam hun sung hin an ninahai hi vawng hring tlat kan tih tia thutiemna neiin Tinsung nunghak le tlangvalhai chu an chunga an lawm hle bawk a nih. Sikpui Ruoi hi sum le pai harsatna leiin ran khata tlaithleng kil thei ni naw sien khawm, thingpui le beiruoi kil tlangin mipui hlim takin program hmang zo a nih. HYA Barak Valley le Barak Valley Joint Headquarter election nei a nih. Zani khan HYA Barak Valley election chu Pu L Rizoi President le Pu James Lalnunsang, Assistant Secretary Hmar Inpui Barak Valley Region hai keihruoina hnuoia nei a nih. Pu L Rosangthik Treasurer, Hmar Inpui Barak Valley Region-in Inpakna Hlabu number 33 chang 10, 13, Pathien thu thienghlim tarlangna neiin hun hawng ṭawngṭaina a nei a. Kum 2021-a inthoka kum 2024 hun sunga ṭhuoitu dinghai thlangna nei a nih. President dingin Pu John Lalnunsiem, Muoldam, Vice President Pu Lalthanngur, Ngaiban Ramthar, Secretary Pu Joab Lalrothang, Kumba, Assistant Secretary Pu Lalrohol, Ngaiban Ramthar, Finance Secretary Pu Lalnunsang B Hmarkhawthar, Treasurer Nunghak Lallawmkim, Kumba hai an nih. Pu L Thanmawi Pazamte le Pu James Amo haiin infuina thucha an hril a. Pu James Amo-in ṭhuoitu tharhai bul an ṭanna dingin Cachar tlangvalhai aiawin cheng 1000 HYA Barak Valley Joint Headquarter-in hlanna a nei a. Chun cheng 1000 election-a fak le dawn ding an sengsona dingin HYA Kumba Branch hai kuoma cheng 1000 an hlan sa bawk a nih. Election-a hin HYA Branch hran hran khuo pakuohai ṭhangin hnam ṭhuoitu mi poimaw tak tak haiin election hi an hrietpui bawk a nih. Pu Linthau, Advisor, Cachar Hills Tribe Headman Association-in ṭawngṭaina hun neiin hun a suktawp a nih. Chandigarh hmuna Sikpui Ruoi ropui taka hmang a nih. Zani hmasak ni 10 Mimtuk thla 2021 khan Chandigarh hmuna Sikpui Ruoi kum 2021 ropui taka hmang a nih. Hi huna hin eini Hmar mi, mi 50, 60 bawr vel bakah Unau Mizo Fellowship le Eimi Fellowship tieng khawmin an hung up ve thu dawng a nih. Hi nia Sikpui pa Pu Lalrothang Keivom, Manager FCI chun Sikpui Ruoi hmang a nina san a hril a. Ei pi le puhai khan lekha lo inchuk naw hai sien khawm, khawsak dan, sinthaw dan, nun dan ṭhahai kha an lo inzirtir nasa leiin khawtlang nun le insung nun an hawi em em a nih tiin a hril a. Inchuk laihai nasa taka inchuk dingin an fui bakah, sinthawa umhai khawm investment tieng uor dingin an fui sa bawk a nih. Chun hnam palai ei ni leiin, inchei dan le fak le dawn tieng khawm ei fimkhur a ṭul a, hnam hming ei sukṭha thei a, ei sukse thei bawk tiin Sikpui pa chun a hril a. Ei pi le puhai khan ro ṭha tam tak an mi maksan pek a. Eini hin te, ṭhang la hung thar peihai ta dingin ieng am maksan ei nei ve ding tiin a hril bawk a nih. Hi ni hin Chandigarh-a khawsa mek ṭhalaihai hin cultural show an nei a. Chun hlasak thiem Pi Zaithankungi, nunghak Kerin Punte, tlangval Mark Darneithang Keivom, tlangval David L Malsawmthang, nunghak Ringhul Tlinghaiin hla mawi tak tak hmangin mipui fe khawmhai an inawi bakah, Sungte Angels haiin lam an inentir bawk a nih. Chun program hmang zo a ni hin ruoi hlim taka kil tlang a ni thu ei dawng bawk a nih. Zani khan Manipur DGP Pu L M Khaute pension ta. Manipur-a Director General of Police, DGP mi fel le inlar Pu L M Khaute IPS chun voluntary pension lakna lekha a pek lut chu pawm pek a ni leiin zani December ni 11, kum 2021-a inthawk khan DGP a nina inthawk chawl la ṭan tain pension hun a hmang ṭan ta. Pu L M Khaute-in hieng thet thuta voluntary pension a lakna san ni awma inlang chu kum nawk kum 2022-a 12 Manipur State Assembly election um dinga hin 58 Churachandpur ST Assembly Constituency-a ngir a tum ve lei niin ei thu lakna chun a hril a. Chun ama aiawtu ding hin tuta ADGP sin chel lai mek Pu Christopher Doungel hin ama hmun hi hluong a ta, DGP sin a chel ding nia thu dawng sa bawk a nih. Pu L M Khaute hi kum 1985 IPS batch a ni a. A sin thaw ṭhat leiin January kum 2016-a inthawk Manipur-a DGP sin a lo chel ṭan ta a nih. Mizoram sawrkarin lo rawtawpna ni dingin March ni 15 ni sien a tih. Mizoram sawrkar chun lo rawtawpna ni dingin March ni 15 bawk a hmang ding a ni a. Hi hnunga lo raw annaw le dan bawsiehai chu hrem an ni theina dingin district thuneituhai kuoma ruohmanna an siem ding a nih. Zirtawpni khan State Level Sub Committee on Fire Prevention Committee chu an Chairman, Environment, Forest and Climate Change Minister TJ Lalnuntluanga rawiin an ṭhung khawm a. Tukum kum bula Mizoramin meikang a tuor nasat dan le a nghawng danhai an thlir kir a. Minister chun nikuma harsatna an tuokhai thlir kirin, kum thara dingin ruohmanna inhma taka siem chu ṭha a ti thu hrilin, an harsatna tuokhai hre zinga kum 2022 ṭhal hmasawn dinga inpuochana ṭha tak nei a ṭul thu a hril bawk a nih. Committee chun kum 2022-a Fire Prevention Week chu February ni 7 a inthoka ni 12 inkara hmang ni sien a ti a. Kum 2022 meikang veng thupuia dingin kangmei suok ding vengna kawnga mitin mawphurna ti thlang a nih. Lo raw hun ni hnung taka dingin March ni 15 siem a nih. Kum dang anga thaw dan ang bawkin kum 2022-a khawm kangmei vengna kawnga thaw ṭha zuol district pathum le district tina thaw ṭha zuol bikhai pathum thlang suok hlak chu la fepui pei ni sien ti rel a ni bawk a nih. BCCI-in India ODI captain dingin Rohit Sharma an ruot. BCCI Selection Committee chun India ODI captain-a dingin Rohit Sharma an thlang a. Indian batsman ṭha tak hi ODI le T20 captain a ni ding a nih. Virat Kohli hi Test captain a ni sunzawm ding a ni a. Rohit hi vice captain ni bawk a tih. India hin Rohit Sharma captain-na hnuoia New Zealand chu November thla khan T20-a 3-0-in an hne a. Kohli captain-na hnuoia Black Caps hi Test-a 1-0-in an hne bawk a nih. Men in Blue hin Christmas le kum thar boruok kara South Africa-a an inzin ding a ni a. Test le ODI match thum ve ve an inkhel ding a nih. Test squad suklangna lo nei ei tih. Virat Kohli captain, Rohit Sharma vice captain, KL Rahul, Mayank Agarwal, Cheteshwar Pujara, Ajinkya Rahane, Shreyas Iyer, Hanuma Vihari, Rishabh Pant WK, Wriddhiman Saha WK, R Ashwin, Jayant Yadav, Ishant Sharma, Mohammad Shami, Umesh Yadav, Jasprit Bumrah, Shardul Thakur, Mohammad Siraj. Standby players hai Navdeep Saini, Saurabh Kumar, Deepak Chahar hai an nih. Omicron natna leiin Mumbai-a CrPC 144 puong a nih. Maharashtra State Sawrkar chun zani le vawisuna ding Mumbai khawpui sunga mi panga neka tam umkhawm phal nawna CrPC 144 a puong a. Hi dan bawsetuhai chu hrem an ni ding thu a tarlang sa bawk a nih. Mumbai khawpui sunga hin mipui pungkhawmna ang hrim hrim khap tlat a ni a. Mipuihai fimkhur thei ang taka khawsa dingin thuneituhai chun an ngen bawk a nih. Mumbai hin zani hmasak khan Omicron natna hri kai mi pasari hmusuok thar an ni a. Hienghai lai hin naupang kum 3 le chenve khawm an ṭhang a nih. Adele-in Las Vegas residency-a pawisa tam tak a hlaw ding. Adele chun kum thar January ni 21-a inthoka April ni 16 chen Las Vegas residency neina dinga biek fel a ni ta a. Caesars Palace-a show voi 24 a nei ding a ni a. Hi show a neina dinga ticket popo hi an zawr suoka inthoka darkar 6 sungin an zawr zo vawng nghal a nih. Ticket man khawm dollar 85 inthoka dollar 5000 a ni a. Hi show a neina dinga hin voi khat show-a dollar 200,000 chuong Adele hin a hlaw thei ding a nih. Adele kum 33 Las Vegas residency hi a show hrang hrang hminga dingin Weekend with Adele ti a ni a. Show 24-a dinga ticket an zawr suok ta po hi nuoi khat a chuong ta bawk a nih. A show neina dinga hin mi 4200 vel inlengna dinga sut a ni a. Ticket man hi orchestra thlar hmasa tieng thlar thum chu ticket pakhat dollar 5000 man a ni a. Coliseum front section chu dollar 860 man niin, balcony thlar hmasa tieng chu dollar 600 man a ni bawk a nih. A thlar nuhnung tak chu ticket man khawm a hlawm deu a, dollar 85 man a nih. Khawvel popo kohran pakhata inkhawmna ding hmun puong a ni ta. Pope Francis chun United Arab Emirates hmuna bawl mek Interfaith In ding chu kum thar kum 2022-a hawng a ni ding thu ni khat lai khan a lo puong ta. Hi Interfaith biekina hin synagogue, church le mosque hai an um kawp vawng ding a ni a. Hmun khata lungruol taka Pathien biek hlak tum a nih. Kum 1991 khan House of Theosophy chun hi hun hung tlung ding hi an lo puong dai ta a. Hun nuhnunga hung inlang ding New Age Christ, hun thar Krista an ti hlak, Krista tehlem sakol number chu a hung inlang ṭan chun, sakhaw danghai Pathien biek hlakna ding buotsai pei phawt a ni ding thu an hril bawk a nih. Judaism, Muslim le Christian hai inkhawm kawpna ding biekin chu kum thar kum 2022 khin Pope Francis chun a hawng ding a ni a. Chun New Age Christ a hung inlangna ding lampui siem pek a ni ding an ta a nih. Commonwealth-a Jeremy-in gold medal a dong. Senior World Weightlifting Championship le Senior Commonwealth Weightlifting Championship Tashkent, Uzbekistan-a nei meka Jeremy Lalrinnunga chun 67 kg men senior Commonwealth weightlifting-a gold medal lain senior world weightlifting-a pasarina lak a nih. December ni 7-a inthoka ṭan Senior World Weightlifting Championship le Senior Commonwealth Weightlifting Championship hi December ni 17 phata zo fel dinga ruohmanna siem a ni a. Jeremy Lalrinnunga hin snatch sawia first attempt-a 136 kg a zo naw a, second attempt-a 136 kg a zo nawk a, third attempt-a 141 kg chawi zo nawkin new national record a siem ta a nih. Maradona sana inhmang Assam-a hmusuok a nih. Football legend fam lo chang ta Diego Maradona sana Dubai-a sie ṭhat chu inruk hmang a ni a. Thuneituhaiin an sui an sui hnungin Assam-a dei hmusuok a ni thu ei dong. Maradona sana hi Assam Sivasagar District-a Inrinni khan hmu a ni a. Sana hi Hublot Watch Limited Edition niin Maradona ngeiin a hming a sign a nih. Sana hmukir a ni hin an rusuoktu Wajid Hussain chu man nghal a nih ti Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chun Twitter fe thlengin a puong a. Assam Police le Dubai Police hai ṭhangkawpin Indian Federal Law Enforcement Agency fe thlengin sin an thaw tlang a. Sivasagar District Superintendent of Police Rakesh Roshan chun India Today kuoma information ṭha tak an donga inthoka an rutu an man suok pha a ni thu a hril. Thulaknain a tarlang danin an rutu Wajid Hussain hi Dubai-a company-a security guard-a sin thaw a ni a. Tukum August thla khan a pa damnaw suon lamin chawl lain Dubai suoksanin Assam a hung kir ta hrim a nih. Maradona sana an ruk hi a lo hawn ngei a ni thu ei dong bawk a. Wajid Hussain hi ieng ang hremna am an pek ding ti iengkhawm tarlang a la ni nawh. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. Hmar Arasi chanchinthar thlira lo ngaithlatuhai, in rengin ditsaknain hun hmangin hawi.